Laki kan ado madang, ado maetek, ado maangah. Tigo kan? Ado madang, ado maetek, ado maangah. Di anak awak manyabuik no. Pak, laki-laki kalau lah mambaco ijab jo kabua, duo baban nan dipikua. Partamo siap manjadi saurang bapak, nan kaduo siap manjadi saurang mamak di Minangkabau. Ndak jadi saurang bapak sajo, manjadi saurang mamak. Nah, di kamanakan awak nyo manyabuik, ado madang, ado maetek, ado maangah. Anyo Allah, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Berlaku adillah kamu, karena keadilan itu mendekatkan diri kepada takwa. Adia bukan hanyo sabateh pitih sajo, Bu, kapado dunsanak awak. Pitih 1.000, 100.000 dibagi 50.000 surang. Bukan itu sajo, tapi adia bakasiah sayang ka dunsanak awak. Disebut, Pak, disebut adia bakasiah sayang ko lah ibu jo apak yang mendekatkan diri kapado takwa. Awak sadang manyasah di rumah bantuak tu nah. Awak sadang manyasah, tit, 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 nyo tu. Ah, nyo paja, "Mak, mak, Mak Adang tibo, Mak." Tit, nyo tu. Eh, dek Mak Adang oto Pajero, dek no kayo. Bilo Mak Adang tibo, Mak Adang? Lalah-lalah juo kalua tu. Dek sabab Mak Adang urang kayo. Bapak, kalau ado apak nan oto Pajero jo mau ambo. Kalau tasingguang apak, agiah salah dek awak ka ambo. Lah, lalah-lalah juo kalua. Dek sabab dunsanak awak urang kayo. Sampai talakak gai kaniang di pintu, Bu, malalahi. Dek sabab ado tigo sipaik manusia, Pak, ndak bisa didutoi. Pertama, condong mato kana rancak. Ibu mangko ambo jo apak ambo pandai gagah liau ko. Cubolah maru-aru jalan, bajalan, yo muah ibu. Kan pandai gagah. Nan kaduo, condong salero kana lamak. Nan katigo, condong kasiah kana lah. Tu sipaik manusia tu, Pak. Condong kasiah kana lai. Tumbuah tibo nan kayo, jauah nan baru, lalah-lalah juo manuruik ka muko ibu jo apak. Batanyoan bana, di jam bara Mak Adang barangkek dari Padang cako ko Mak Adang. Serius, Mak Adang urang kayo, Pak. Beko lah duduak Mak Adang, ibu jo apak. Duduaklah Mak Adang. Batanyoan salero Mak Adang sakali, Pak. Mak Adang ka mambuek teh manih, ka babuek kopi susu, atau ka babuek teh talua? Batanyoan salero Mak Adang, Bu. Dek sabab Mak Adang urang kayo. Sipaik manusia condong mato, dek condong kasiah kana lah. Ah, lah duduak Mak Adang. Auih Mak Adang, cako Mak Adang. Minumlah Mak Adang. Minum Mak Adang. Adang minum baru. Auih Mak Adang, Pak. Auih Mak Adang, Pak. Bantuak tu lah kalau ditumbuah.